Mattis, ee Mann aus der kathoulescher Aktioun, vun der kathoulescher Männeraktioun, ganz dacks schonn heihinner gepilgert, de grousse Muttergottesfrënn. Haut de Moien ouni Leit, nëmmen eng kleng Delegatioun. Wat huet dat mat Iech gemaach? Majo, dat hat miech ganz gedréckt, well fir d'ganz Por oder ganz Réimech hei ze vertrieden, ganz eleng, an d'Männeraktioun hunn ech och vertruet, ganz eleng hei, dat ass schon net sou einfach op de Schëllern ze droen. Gëtt et ee Lidd oder ee Gebiet, wou Dir sot, dat ass mäi Liiblings? Bah, ech mengen de Vaterunser, dat ass ëmmer dat dat Bescht, wat mer kinne maachen do. All déi aner Lidder sinn och vun de Leit gemat ginn, awer d'Maria ist nach ëmmer dat Allermest. Jo. Kommt mir bieden zesummen ee Gegrüßet seist du Maria hei virun de Leit, mat de Leit a fir déi besonnesch wou dir haut de Moien gepilgert sidd. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Trösterin der Betrübten, bitte für uns.